tapi jangan bilang dua tapi tak. Waduh, Jarvis mau ngapain tuh teman-teman? Yuk, yang penasaran tonton sampai selesai ya. Jarvis, jangan lupa subscribe ya. Oke? Halo teman-teman, nah ini dia video Jarvis tahun lalu. Waktu itu kita lagi jalan-jalan terus lihat bulldozer, jadi kita mampir untuk lihat-lihat dulu. Tonton terus ya. Fish, what is this? Bulldozer. Bulldozernya memang kecil nih teman-teman. Nah, sepertinya memang sudah nggak kepake. Tapi biarpun kecil, Jarvisnya tetap happy loh teman-teman. This is a bulldozer. Bulldozer. Bye-bye. Bye-bye, bulldozer. Apa ini? Ratu. Ini bisa didorong apa? Tidak. Stop. Stop. Apa? Ya, bisa cukup. Tapi terus tidak.
stop. Terus tiga, stop. Masuk. Terus tiga, stop. Jangan. Hah, beneran mau didorong tuh teman-teman. Kuat nggak ya Jarvis? Heri, ternyata kuat dorong batunya yang besar itu teman-teman. Terus tiga, stop. Ini juga. Terus tiga, stop. Terus tiga, stop. Terus tiga, stop. Terus tiga, stop. Juga. Terus tiga, stop. Terus tiga, stop. Terus tiga, stop. Tiga. Stop. Tapi jangan bilang dua. Tapi tetap. This is about you. My vision.